Bali cing ngigel di kumpulan wani. Cang nak ngalih gaé. Boleh ya, Wi. Wi. Ah, masa Wi kemaluan? Wi. Ya, alhamdulillah. Mula meniki manten Ida dané niki. Tumbén cah meniki. Benar-benar kedék, Pak. Nak congah ya ke tiang, Pak, dan Pak. Tumbén yang juga dipompa. Untung ada sekogong. Sing kena matrak bungut gitu. Yang nah sing Ida dané malih bos sedurung niku sing igal-igal ampun yang kali ini. Ulah sih. Menék koh-koh ati nak nonton. Yang sing ada susuun masalah sing ada nak membalik. Kedék-kedék nih di bos juga. Pangwari aja nih mak Kris. Mantis aku sing nama. Sentimen pakai tangan. Nih Pak tadi sarai, Pak. Nih Pak tadi sarai. Jangan siapa dia gitu. Sing luung kayak Pak mau balik tegal Bang. Cetan. Dan tongah sih. Tahu. Yang bodoh. Apa sih cang orang itu sih berdua. Yang saking Ubud. Yang saking Ubud. Yang saking Ubud. Nggih. Jangan di Ubud. Ngebok yang ada-ada kan. Kan yang ini sing ada anak nakon. Coh, mau takon si pecalang, Pak Pecalang, niki pura nggih. Nggih, nak odalan betepuk, nak ramé si odalan. Dia bawa pasang. Pak, yang pragina, nih, kok ini kita pragina. Kadén Pak Om yang pragina itu ngagat, Pak. Nggih, yang pragina. Ih, batu kok kene yang pragina. Sing engkén ijo yang mau bayar Pak Bitung. Ijo, di tengah terus. Kipi tiang mau ngalih mriki, Bu. Tepuk tiang ibu-ibu ramai. Bu, tiang mriki, Bu. Ketawang. Sing nonton, Bu, sing bakat. Dan jumah, Pak. Tapi bakal Bu nika lungsur sing tanya. Ojo sing metakon. Enten nambung. Apa beneran? Nggih, soalnya tiang mara niki tiang tinggal ke Kramben dan Jamisro dan ke Pak Kapuk nika, ini berat saja nih. Kipi tiang kali tongos lokalisasi niki. Tongos, tapi dah nih. Pak, apa ten dija tongos nih, kirim tiang lokalisasi nih. Di Pura Gong nika, dija kadang Pura Gong di Nusa Dua nika. Di Pura nika. Kirim tiang selolok. Bah, tiang selolok. Ada cenik si lolok Pak Kapuk. Peci nah, apa nah ngedén, mau mara peci nak ngedén lolok Pak Kapuk. Oh, kan mau sini. Apa bini orang? Yang saking Mas Ubud nika. Iya, ada tamu. Halo. Halo, sa, dua, telu, empat, lima. Halo, madam, bangun. Madam, bangun. How are you? Ya, where do you come from? Oh, Amerika. Where are you kawitan? You know kawitan? Oh, no. Belum. Oh, mahasiswa good-good saja. How long you Bali? Apa ini? Oh. What you thinking? Ibu ngerti sih bahasa Inggris? Kayak gini, kayak gini. Bagaimana pemikiran kamu tentang Bali? Kan, what you thinking Bali? Ya? Ya, thank you di Bali, ya, lu berani Bali. Thank you. What you think me? Hah? Oh, cantik. Nih, kita orang cantik. Baru belakang orang dadong. Sing semong nih, magenep yang ampun polih niki nanya. Kopi jan saja, tumben mangkin kan ngemas kopi di Kerambitan udah nih. Kerambitan. Kopi bisa kedék cerita. Orang siup yang nyam, nyam, nyam. Sing masakit gedé. Sing pico, sing begitu, sing perlu lunas. Jadi ampun jang kita juga serba bisa, Bu. Magending kan kebisaan, menyanyi kebisaan, kebatis bisa. Apa niki kan belum ada karpet, kan? Gitu apa ya? Gitu apa ya? Oh. Salah satu karpet ini dia tunggal. Ini dia dapat limpah dong karpet, kan. Nggih. Jangan lagi ngayah, dados yang ngayah, Bu. Dados yang ngayah. Dan. Masih apa enggak, Bapak? Kan ngayah, gamel lengsep. Udah mata ada. Boleh, boleh. Udah kita aja ulang. Kan ngayah, ya. Masa wangi kok, halo, kok. Tenang, tenang, Man. Tenang. Bedik ya abal-abal, Pak. Udah ketawa aja. Tawa apa? Pergi no betul, liu cek magama. Pangat pangot, pangat pangot. Bisa kai dah. Berai. Siapa bilang ini? Ade Rai. Ih. Ade Rai. Ih. Berai. Petal gén nggak habis susu. Awak di bungut ngorangnya peto-peto gén. Ijan ngatur naya. Di pura. Ah, pura dalem deh. Pura napi niki, Pak? Ih, tuh. Mereka dini basepan ramah jadi, oh. Pura napi niki, Pak? Ingetin. Rai. Apanya saja? Ayo. Ayo, Sot. Siap. Ijo. Ada cicing, ya? Siap. Sing ada cicing. Dini nak bares, dini. Adi ya? Mara pesu cang babah cicing. Bersiap. Oh, bersiap, dijo bersiap. Ah, yang gitu pesu nah. Yo, cicing. Pasangane. Kamu. Tumben jani pergi nopo cicing. Ada. Sing ngerep. Sana. Nah, pakai tu bolu wali. Swadarmani dari nalu ingat, Pak. Bo? Ya. Ayo, monggo. Langsung. Madam, madam, sama. Usung ini. Nak mula mataksu, apa kéngkén to malaksana nak lu nak mula jegég. Bé Rai. Apa benyang? Sing bawa pesu cang wangi. Kenyén. Nih, ayang cang. Ayang. Jelema to. Eh. Bagi macam-macam. Eh, tanya ke sini, sini. Cara agégian, ija cang ngigal mai. Ija nyén ngaturang ayah. Pura nyén orang di Indomaret. Di Banjar apa ini, Pak? Banjar Angkat. Banjar Wani, Desa Baturiti. Kabupaten Probolinggo. Desa napi saya, Aji? Wi, desa napi? Kerambitan. Kerambitan, ada ini macam-macam. Adi gitu. Ah, sorry, Mo. Mo. Ah, ajak karya gedé di pura Sarén Gongé. Sarén Gong. Ah. Yén orang nyuwedang nak nyem. Dini bo marah. Awak nyi. Mengkéngkén nak kita rasa ada sing masuk apa? To wédang datang bulan to wangi. Apa datang bulan? M. M berapa? Emon. Malih guni gaé utuh ngumpul PKK ngiring sesuunan ngigel sutri. Ini macam-macam. Segera titiang jero mangku lanang. Kan mang jero mangku. Iko acara wis Ratu Lingsir to. Terus sing jero mangku. Napi? Ibu, Bapak nda habis semua. Eh, eh, eh. Udah, tegur, tegur, tegur. Coba mevaksin sih, Pak. Ini macam-macam, Nyi. Adi gitu. Ah, minyak yén Nyi, yén Nyi tegor, ah. Sing bani negor. Adi apa? Aduh, kulit yang atos aja. Sing kéngkén, Bé Rai. Kéngkén. Eh. Depan ya, gua orang bubut ini. Dek kita nya uyut kurang jangan. Nyén kurang ini. Carlos. Nika menang Carlos. Ya, Rai. Oh, tuh nih Carlos tuh, tuh nih, Mak. Dua metakon, dua kalau sing bisa bunyi tuh. Sing. Tuh, ayah tadi itu di bucu sampai punya-punya gedé itu. Tuh pada Carlos. Ah. Cah sing demen ya tuh. Adi ya? Sing babenah. Engkén. Hah? Engkén. Kedék nang benah-benah. Udah di gitu, jero kelian tengah, tengah ligal saja nonton. Adi ngawak-awak jero kelian. Mara calit tuh masang tali BH tali belakang. Masa? Ah. Oh, nah dori bat untung nyonyon nih. Ayo, Rai. Ya. Ayo, Wi. Ya. Ayo, mandi. Adi kedo alus sing ngentung langsing. Beli macam-macam. Adi sing macam-macam engkén. Ingat Nyi Puan tinggal di Karangasem. Engkén, engkén, tuh. Di langsing dekorasi jero mangkon nak betén mriki. Bas keras biang langsing ulung dekorasi ya. Begitu? Tetap jero mangkon nah. Oh, dengan kain-kain dong. Dong jero mangkon. Kain-kain. Sing kan jero mangkon jam bangun tuh sing ini duwe masalah. Ken. Tuh. Pang ayo lah bumi ini. Tuh takon lu tegur. Segera titiang mangku lanang becik tuh melinggih kleneng duwe kena. Awak sing ada kleneng itu. Apa? Palit deh. Rai. Ya. Nah, bener kéné, tinggal di kerambit, nah. Dan isikan tinggal di kerambit, di kerambit, nah, koman nepuk lagi kéné. Dengan bumi. Eh, eh. Eh, mula, nemu cicing mula. Saya kan nemu cicing, eh. Tuh. Eh, saya nggak boleh. Ini Carlos. Pada, pasti beli Carlos cemburu. Saya beli Carlos tungging. Bisa dadi gitu. Oh, gitu. Yang ini nepuk gitu, ada cicing begitu yang dia nih. Aleta. Ah, cemburu. Men, men, nah, nah, bongos, jangan. Ah, ngantos ya. Ini sing boleh gitu deh. Mbak, bungut di Ronaldo sekarang kena ini. Ayo deh. Ini. Ayo. Belang, betul, antok. Ayo deh. Pasti sudah terlanjur kapuk. Ini, ini, ini. Ingat, guys. Ingat. lagi buat Sekar Gong dué luar biasa niki. Si Sekar Gong mriki nggih. Sing. Adi ya? Uli Pecatu. Adi orang Pecatu orangnya. Mencendawang jauh lenjok ada. Saking napi beli sayang? Main jumah. Niki ampura Gus niki magamel. Sing. Sing magamel. Sing. Kisid nama kisid. Iya, di kisid ni nak. Letulah gumi. Oh, Gus saking mriki sih. Ah, jelema nih Gus. Dan macam-macam di. Heh! Depen ya, cak demen kok gitu. Sing luh tawa luh ini tuh kalau wani kedua tuh. Nah, mulai gitu dia sing kengken. Nah. Nah, gue ngatur aja adane. Boya. Kene gak ini? Apa? Bokep. Maksudnya? Itu film blue gua tahu. Awak kalau iya tuh balik iya pada gini. Nah, mulai gitu deh. Ada gitu. Aja, nanti kan ada pun calling ngatur ngayah sih gitu. Ngatur ngayah, dia ngatur ngayah nih. Eh, dia nak ngatur ngayah nih kene jero kapo. Nyén ngatur ngayah. Niku ngatur jero nih men bungsil tuh. Ngayah. Ngatur ngayah deh. Cang jumah cang lah pura masih. Tadi ya. Odal aja jani. Mana ngigel kan gitu sing ngayah. Adi sing ngayah gitu. Sing juari sing mapis main cang ngigel. Ini ngayah sih. Ngayah main. Oh. Mani pernah kena tipis main aja ya. Sing dadi gitu ragu masawitra, ragu matimpal. Boy matimpal, matimpal beli lengis motor aja nya, namanya. Yo, di Carlos lagi. Itu yang tak apa, Pak, teh mani ya. Adi. Sing bener. Kali itu Carlos sih. Senyum manis. Sini dia. Pose cantik. Ini Carlos pilih dia atau pilih dia? Nah. Wah. Bang, bang, bang. Kan ada napi nih, kita ada napi. Dadi mantri. Dadi mantri. Oh, cang dadi bijil. Lo mantri calon ayam pekan tadi. Oh, ais. Tinggal nih, pejalan mantri calon apa jasa ahli pikang. Ya, apa di layang mau megang? Terus nih. Ini apa nih, Kaliko apa Bandung? Cai sané mawasta I Pangot. Yé, tuh ajak ngocok, cai ajak ngocok Pangot. Pongah juari ci ngigel di kumpulan wani. Cang nak ngalih gaé. Cang ngemang gajih ci. Suksma. Cang ratu di Puri Jambé. Nah, mungkin cang mangnyok. Apan subak dalem cai. Dangin semua masih. Dia nggak taken, eh? Sing ci nawang cang keluarga gubernur. Wih, masa? Guru besar Nurasih. Oh, tadi cang keluarga gubernur cok aco. Dia nggak taken, eh, saking napi? Gék Kiki saking napi, gék cantik sekali. Niki yang nampak tuh, lagi nih. Dija. Persiapan. Persiapan. Sewa, Pak. Nih, cang sewa. Lah. Sing, sing. Ya, ya. Pistol ada. Banyak. Tuspol. Menang, menang, Pak. Menang, suud, suud, gambar, suud, gambar. Nggih. Ampura niki sétra niki. Rika Belangi nampek niki 200 meter. Oke, terus. Awak kok deh. Kerasa sepon ya? Nggak boleh gitu, tapi sama Pak Haji sama Ibu kayak gimana? Bubur ji, Pak Ibu, Pak Haji, mémén ini udah mau di pekan, pedagang di Bu Haji. Eh. Ya. Delodna umah Dek Opang ngadep ot. Ot apa? Pangot. Eh, terus ke Malinggih tuh. Adi Malinggih, nah, ini ada dados tadi. Tiang kang ngibing di, Pak. Nah. Gamelan ya. Ah, ayo beli. Ayo. Joget. Joget, joget, joget. Tidak lucu ngaji, nah. Kira mah cicing aja. Kan menyinggung masalah ketek. Mah dapat 6 tali. Jadi sira kan boleh nih. Pegat ada sekali, mau beli sana dua kali nih. Iya, dia milu mengarang cara lain alik, nah. Koné ngayang gini pangulih kan bensin, kan. Eh, tepuk tangan buat bapaknya, luar biasa. Undang-undang, bisa bagi-bagi duit, bapak. Eh, bos, ben, honornya potongnya. Bapak. Ayo, malih siki ya, sira. Sarin ada jeroan nih. Oh, ning si Putra Dumpur iki. Pak Sugro, duh Betara sané melinga-melingi riki, tiang nak manuduk gitu. Tiang bongor. Memang sisi aneh banget. Apa, apa? Cang. Alih cang emas ke sesuatu. Ayo, beli, lanjut beli. Ayo, malih siki sira ngidingnya. Ayo, alit-alit, ayo, sayang. Ayo. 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 Sini, sayang. Ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, awas, awas. Awas, sayang, ayo, ayo. Asik. Wéh, benar-benar ngigel. Adi kecak nih, Bang. Adi kecak dulu. Sekap ayu, sekap ayu. Wéh, jangan, jangan, aku ada pura-pura. Sekadar kecak nih, Bang. Ayo, ada, ada. Ayo, lagi. Lagi satu. Ayo. Ayo. Ayo, Ci. Ayo. Wah, ayo kali. Ayo, siapa lagi maju? Ayo, Letan. Iya, yang pemimpin yang bagus nanti dikasih yang cewek-cewek hadiah. Ayo, yang cewek-cewek juga boleh. Ya, jangan ngibit. Tapi, tapi. Udah, Bapak, Pak, udah, Bapak, kau. Nya, kena unen-unen di rumah. Jujuran kok nih. Pak, di benang kau, tebor. Batu masih. Cara lagi kau. Oh. Tuh, benang kau. Nang nih. Tuh, kau kangin, kacau keluar. Oh, wah, nih. Ija kaja nih, Kemi, sayang. Nih, kacau. Kaja. Kelotnya mana? Kelot. Itu kaja, itu kelot. Oh, kelot. Kau itu kangin deh. Deh, mangit. Nak luh, Pak, kena dua wani pegang. Ini gitu. Eh, ini tak gini, tak hidupin, sayang. Tak hidupin. Bang, wujud. Hidupin. Bang, kena tak bayang. Nggak boleh kan itu, anjir. Saya bilang ini, Bang, yang itu cuma aja kena cerut, cerut. Bukan, cerut, cerut, cerut. Begini gatel banget. Ya, nggak boleh kayak gitu, ah. Iya. Nih, beli sopo, nih, makan kan udah semama. ATP nah aja. Jangan apa sih, main. Taruh sini nih, taruh sini tuh. Nyen tuh. Pada bilang timur-timur, nah. Jangan orang ini. Tuh. Nyaman jadi di Sumbawa. PKK. Kapan balik? Eh, bemani, bemani ke Ubud nah. Iya. Nah. Tadi. Hah? Udah. Aja tak ke salon. Salon apa? Rebonding cabong. Sudah lama di sini. Suud monto nah konjakan. Nah, pang kéto, nah kélo. Raga adina lo pang kénkén. Pang sing nguladani raga lulu, pang bekas lo lulué. Kénkén, patut dia magonyak, magonyak aja nih, kénkén dengan raga lo. Suadan mani jua, elengi. Sepatu dadi anak lo, anak bajang. Suadarman anak bajang, kénkén. Adi. dongéngnya, ajak raga manyama, ajak papa. Ngiring Ida Dané Guru. Tapi pakulun titiang ngojah kawéntenan ngiring lantas sini duka kibalian matur. Ledang Ida Dané kenyang. Dadi sang nanak subakti, tresna sih kén rerama, duké mawinan Ida sayang tekén sang anak suputra. Ida yukti luir, nénten wani nyamin padong. Diastun raga dini mamondok nyén Luh. Sané kagamel adu Ida Darma Sadu nyén Luh. Yan sampun raga malaksana becik, yén suba malaksana luh, nyén anak kasil pati juari tekén raga. Dan mau nak main bangun, nak malu mau nih. Tidak mau bangun. Sepating mau ini soalnya. Jadi pasing kasih mau. Makin ke. Pasing ulian mau, pasing ulian nya. Nah. Rereh bawa dari guru jadi suba mapan sampun galak. Suba sadar lo, jadi kéngkén bener lo. Kemudian tuh bakat pajangan. Kéngkén jani. Jalan di waktu menangking. Titiang nyadia manyarangan terusan iluh lumaku. Jalan, Mo. Lalu. Di gelis. Ini semua ada diancak-ancakan itu. Belakang kaki dan juga. Saja, Mo. Duh, ya ngawang yang gulu sang maraga luweng. Ratu Guru, durus-durus mau Guru, titiang maka okan Guru, sampun sayaga nampa nyuwun ri sapamijilan Guru, durus, durus. Om. Suruk tejanil Sang Hyang Déwangkara. Sayuwakti mateja, mateja Hyang Guru. Rikanjekan sampun ngesian. Teja, teja. Sulemikanang terena tereni. Sayuwakti Ratu, nguruk sayuwakti kaambarane kawéntenan. Ukirna keketan maring ruaning taruake. Tur maning makué raris wénten pepunyanan taru-taru ageng ring sajeroning pasraman baya sapunika. Luir kasor dening tejanira Ki Balian Batur Danayawati. Sayuwakti sami, sami kasor antuk tejan Ki Balian Batur luir mautama ngenih pamuruk ka atas. Apan sira angelaraken sarenikanang Buddha kacapi Danayawati. Sané kamargiang guru nénten wénten tios. Sarining Buddha kacapi sampun lumaken, sampun masikian ring nyangan sira Hyang Guru. Ya, tumatang niat sida ingsun angelaraken patatamban dening wong urip. Sayuwakti, kemawinan kaloktah kapranyanan guruné matatamban prasida sané sané mriki urip. Gantian karengenan aku Ni Luh Gero lawan sira Ni Madé Wali. Sayuwakti titiang, Luh Madé Wali sareng titiang Luh Gero. Sayuwakti Guru, titiang sampun sayaga nyanggra sapamijil Guru sané mangkin inggih durus. Padan-padan kekakene. Lawa-lawa ring sajeroning pamargi. Om semaninganata tingalana den triloka srana. Sugra sisip tiang Guru, titiang pinaka pianak Guruné, aksi sembah bakti titiang Guru. Anak Ni Madé Wali, itu masih Nyai Luh Gero. Titiang Guru. Bapa asung kerta wara nugraha kelawan Déwa. Wamulih semah kemaring Hyang Hyanging Sinembah. Sayuwakti, suksmaning manah, aduh titiang Guru. Yan tuning samangkana nak adan pada lumaku kita. Oh, pareng lawan sira bapa, wipraya lumasana. Lumampah ring sajeroning pamargi bang Hyang titiang ngiring. Bangun, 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 Déwa, jangan lalu. Bangun, tiang jebos tuh. Wéh, hah? Sing dadi. Nak bapa benehné tulung, nyeh, lagi matulung. Nggih, soalnya habis guguran. Nénék malu, nénék malu. Malu, malu. Tumbén bapa nepuk. Nyén, nyén ngaba gamang main. Sané jan gamang. Nggih. Adi gamang tumbén nganggiang titiang Luh Gero. Iya. Boleh ban ngaba abang. Sorry, sorry. Boleh ban ngaba abang-abang. Mata uga tua. Nggih. Yén ané kéné-kéné sing tepuk kén mata, cek sarung saja. Néné kéngkén tepuk. Yén né bajang-bajang apa kopi, mara tepuk. Itu kenyang. Eh, maksudnya nu. Apa nyingak ida nak bawa rabun? Apa bapa ketarang ni? Dan aku maksudnya waduh, ampun. Oh, bos, bos. Sing kapuk man lawar. Namanya mau deh. Ora, ora. Bangun, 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 kita enak lumampah kemarin. Terus, terus, sing kecamatan ngiring, Guru. Iya. Sugra sisip titiang Guru. Pranagata titiang. Moga ri kawéntenan Guru sagata ngaturang. Sané mangkin wénten dunya titiang Guru. Nako jari. Oh, wah, bener kadi saturangga mangkana. Beneh cara munyin Nyai. Marasa angayu bagia anaké buka bapa. Napi mawinan ledang? Sing jadone adone di Apa né makejang kéto? Daging sayuwakti, Guru. Kawit ada bapa dini di Teledung Ingas. Wéh, titiang mangda titiang uning, siapa titiang mangda wénten tur pisan ya. Tugasé malu, ada né bapa madan di jagat Karang Kedangkar. Wénten rika ring jagat Karang Kedangkar. Sabilang wai bapa ngarcana kadi linggih Ida Betari Danu. Mapan Ratu Subakti ring Ida sesuunan boya sapunika. Raris ada paican Ida Betari Danu tekéning bapa. Ané madan Aji Wintang Danu. Sayuwakti antuk kawagedan singgih Hyang Guru. Mawinan lantas bapa nyidang maubad-ubadan matetambah. Tetambah, Guru sané mangkin. Disubakné bapa nyidang matetambanan, maan bapa lantas kasengguh tekén panyakit di Balian Batur. Oh, ini sawénten Guru matetambanan nika kabaos di Balian Batur. Disubakné lantas kéto kalaku-laku pajalan bapa né kanti teked di Puri Mengwi. Habis? Lén kéngkén kadén nunjukin. Panyakit di Puri Mengwi nyengguhang ané boya-boya tekén bapa. Dong Déwa Ratu, nika kemawinan kabaos geng yasa geng goda. Wikan Guru matetambanan geng godané nyengguhang anak boya-boya boya sapunika. Bener, bener, Paliwara. Raris. Disubakné kéto katulung bapa uling di gumi Mengwi. Teked lantas bapa dini di Teledung Ingas. Kalunta-lunta sareng titiang mriki ka tengah alas. Wénten peraturan dini di Teledung Ingas. Nyalanang swadarma wésyané. Sayuwakti. Dadi dagang bena. Daging. Sayuwakti, Guru. Ngadep isin alasé. Biu ada nasak, biu ada ka peken cau. Inggih. Séla ada, séla ada. Inggih. Saya akan Ibu Pertiwi, Ibu Pertiwi sampun pacang pica pamargi. Bener, bener saja. Né jani ada piteket bapa né kelawan cening. Iya. Mapan cening nyalanang swadarma dadi dagang. Pedaging. Kéngkén sepatutné raga dadi dagang. Nika titiang wénten janten uning kéngkén sebab suakin dados dagang. Nak mula kewenangan dagang né ngalih bakti. Pedaging sayuwakti. Dagang ada raosanga. Dagang né nak dadi nguluk-nguluk krana ya ngalih bakti. Sayuwakti. Nggih, dagang né maan panugrahan Ida Betari Melantik. Oh, kénten. Oh, kéwala. Ingetang masih nyentuh cening. Ngalih bakti sing jeneng sangkaning iraga momo. Apang setata yen kadasarin benane madan pamrajah darma. Daging Ratu swadarma dagangan mungkin patut berjalan itu nyenang dan ngelami pacang kita mamain sing nak mulian do jalan. Sayuwakti. Sané mangkin sapunapi, Guru? Ané jani kéné cening. Apan sampun masaning masa. Sayuwakti. Bang sing ngalem ngasih. Sayuwakti menangi. Lautang jani cening ngajak dadua kemu makingking ka peken cau né. Nggih, sayuwakti. Titiang miragi di peken cau né wénten dayang gedé kocap. Bang sing ngasih, bang sing ngalem suwung tajéné. Jani kemu nyai ngajak dadua madagang. Sampun sami jumawis karing rantengan. Supa makejang saya korban bapa gitu. Nah, yén kénten tiang sareng mbok tiang ajak ngiring. Yan samangkana padat di kanang bapa. Ayo Ratu, ya sampun nika balian tiang mabayas, numpun panjegén, jangan madagang. Apa kéto, Supa? Sayuwakti. Bapa lakar ngantosan dini di peken. Rastiti pajalan titiang matur, Guru. Lautang, lautang, lautang. Linggih Guru, numpun balian. Sayuwakti.